Tunjukkan dulu nak tahu. Iya, ada ngomong katanya supirnya ngantuk, ada ngomong mabuk. Tak tahu lah. Jadi ada dua itu. Jelas antara dua itu lah. Kalau ngantuk jelas. Itu. Di rumah, guys, semua guys. Penumpang banyak kok, ya, nak? Simpang, simpang di bola. Di simpang Kota Besi. Simpang Jembatan Cino sih, ada mana? Iya, kuburan Cina. Jembatan, Pak, jembatan panjang, ya, jembatan panjang. Dari lewat jembatan panjang Kota Besi. Simpang tu. Tak apa lah, tak tahu tu tak apa dia. Lewat belakang sudah masuk. Itulah tu saya.